Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа аԥсуа литература аҿиара аус аҿы илагала дууп. Ашәҟәыҩҩы ирҿиара инаҷыданы иеиуеиԥшым абызшәақәа рҟынтәи еиҭаигахьоу арҿиамҭақәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Аурыс шәҟәыҩҩы ду Александр Пушкин ироман Евгени Онегин ԥсышәала ирцәажәеит, ааигәа уи еиҭагамҭахаз шәҟәны иҭыжьын. Иҳәатәуп иара убасгьы 2010 шықәса рзы Урыстәыла жәлар ракзаара амш аназгәарҭоз аамҭазы Москва Кремльтәи ахан аҿы Мушьни Лашәриа иеиҭагамҭа ԥсышәала дшаԥхьаз атәы. Усҟан иагьианашьан Пушкин ихьӡ зху аҳәынҭқарратә ҳамҭа. Саб иашьа знамыс хьӡырҳәагаз ачымазара данакы, ахылаԥшра иҭаххеит инагаз, изымхәыцт еиӷьыз даҽакы. Аиубилиар имшира идныҳәало аҳәынҭқар ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит апоет аԥсуа литература аҿиараҿы илагала шду атәы. Уи инаҷыдангьы аҳәынҭқарра аргылараҿы иааԥсара шырацәоу. Ҳиубилиар акыр шықәса Аԥсны аҳәынҭқарраҿы зыхьӡ, зыԥша ыҟоу, аҿар рааӡараҿы зегь раԥхьаӡа игылоу, илитературатә рҿиара мҩа ибзиаӡаны издыруа шәоуп шәарҭ зегьы. Мушьни Таиа-иԥа иҟаиҵаз маҷӡам Аԥсны аҳәынҭқарра аргылараҿы, иара апоезиа, алитератураҿы, иҩымҭақәа ракәзар, адунеи ихыҵәахьеит. Аиԥылара иалахәыз ирҳәон, Мушьни Лашәриа ирҿиамҭақәа рахь акы иадамхаргьы ҿырҳәала иззымдыруа аӡә дшыҟам. Иҩымҭақәа зегьы ажәлар ишырзааигәоу, ибызшәа шымариоу, ишыцқьоу. 60-тәи ашықәсқәа, 70-тәи ашықәсқәа рзыҳәан иҭыҵыз илирикатә ԥҵамҭақәа ҿырҳәала ирҳәо иҟоуп. Усҟангьы ирҳәон, иахьагьы ирҳәоит. Бзиабаратә лирика, философиатә лирика, пеизажтә лирика, хашҭра рықәымкәа убыс иҟалеит. Ҿырҳәала ирҳәо ажәеинраала иара иаӷразароуп убыс акы, мцак ацразароуп, ус ахала ииӡом, хыхь иҟоу Анцәа дуӡӡа иуҵеиҳәо акала абыс иаԥҵоу. Ҩымҭақәаны, ԥҵамҭақәаны инхеит, ашәақәа рылхуп имаҷымкәа. Ҳара иахьа Мушьни Лашәриа ианаҳҳәо, ҳхаҿы иааиуеит ҳаԥсуа милаҭ литература аҿиара амҩа изну, илшамҭақәа пату ақәҳҵоит. Мушьни Таиа-иԥа аԥхьаӡа иргыланы дпоетуп, аха уи инашьҭаргыланы дҵарауаҩуп, деиҭагаҩуп, уаажәларратә усуҩуп, дааӡаҩуп, аиҳабы изы, аиҵбы изы, зҳәаз еиԥш, абас еиԥш ала ирҿиара даара амҽхак ҭбааны абас еиԥш ала иҟоуп. Аԥыза-министр Беслан Барцыц аиубилиар идныҳәало иҳәеит, ишаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа иаарласны аиубилиар имшира инарҭбааны иазгәарҭараны ишыҟоу. Ихадароу ахәылԥазы Аҟәа ақалақь имҩаԥаҳгоит. Уи адагьы иҟоуп агәаанагара Москвагьы ахәылԥазы амҩаԥгара, убри зегьы аусқәа ҳрылацәажәаны, ишьақәырӷәӷәаны, ашықәс иалагӡаны иҟаҳҵаша даара ирацәоуп. Аԥсуа поезиа, алитература аҭҵаареи асахьаркыратә еиҭагареи рҟны илшамҭақәа рзы Мушьни Лашәриа ианашьаз Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара аҳәынҭқар ахада инапаҿы ииҭеит. Аиубилиар аҳәынҭқарратә ҳамҭа идкыло амилаҭтә литература аҿиараҿы иааԥсара ахьазгәарҭаз азы ҭабуп ахиҳәааит. Иара изы ари иреиҳау аҳамҭа шакәу. Гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, Рауль Џьумка-иԥа, ҳауаажәлар. Сџьабаа маҷ саҷқәа рзы, ҳмилаҭ литература изыскыз сааԥсарақәа рзы абас еиԥш иҟоу аҳамҭа ҳарак ахьсаҭәашәшьаз. Сара уи ахә акырӡа иҳаракны исшьоит, исоухьоу аҳамҭақәа рыбжьара иреиҳау акы еиԥш сахәаԥшуеит. Ахьӡ-аԥша аорден, ари зегь раԥхьаӡа ҳҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы, зыхьӡкашәара ақәым Владислав Арӡынба ила иаԥҵоу орденуп. Мушьни Лашәриа иеиҭагамҭа Евгени Онегин аҳәынҭқар ахада ҳамҭас ииҭеит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.